Ala ya mang, si patah songan nama alas di merubah tu amudok teri. Wah, serunya mang situ na bisa ngoni. Ala anak maral do tanyang ta. Marah lo buha do mang. Jelas marah. Ala anak mulu tanyang nami tutuani di pedeu nian akapar itu siapa matang naimbi. HP tanyang muna tutuani asa sayarung nian akan amar sait. Asa arung delen di pasiremu. Ah, taheba. Dung pida tu dua ton. Tung maseto ulu mangida kajol maribu tahun. Holan na bali nga kapasi di son. Mir donga mengadobi. Songon na aneh-aneh dua kasah di zol maribu tahun. Bingung iba mangalian uba na. Buah sama songon ino ay ngate. Nabagura kuru no ay mangalang jaga lulu akajol mon. Masuk. Selamat pagi, dokter. Selamat pagi, Sus. Dokter, gimana kira-kira? Sudah bisa kita suruh pasiennya masuk? Alana nunga rame pasien peimahun di luar. Jalan nunga lengkap dibuat nomor antrina. Gudang harwa pasien ini di luar, Suster. Gudang do, Pak Dokter. Oh, silakan dipanggil satu persatu, Sus. Oke, baik, dokter. Bapak Haposan? Bapak Haposan? Silahkan masuk. Horas bah amang dokter. Horas amang. Hudul maju amang. Marsahita hamu amang. Dia mah boto ya mang. Hamu dokter iro si boto sahit. So boto marang mahuwa. Buah harwa pakilalannya amang. Songon nagali ya mang. Baru musirang lakko amangan. Songon na diharati hulukku di bagasan. Boh, diharati buharu. Na masuk do bagurung tu bagus. So boto amang dokter. Atong papi amang majo. Asa ko pareso. Suntik mati amang. Suster, ambilkan peralatan suntik di laci atas itu ya. Baik, dok. Amang ya mang. Ikut disuntik dokter. Lang boy hulan ubat dilian. Ejek biar nomor suntikon. Ikut disuntik dua mang. Asa gumang kang sahik munai. Kapudem mak. Dang pulau hai. Suster, tolong tiok jopak nih amangon. Asa suntik. Tiok mapak nih suster. Baik, dok. Tenang amang dah. Unang gaur. Amang ya mang. Amang. Amang hacik nih. Sudah berasa. Amang. Tolong. Hacik nih pung. Ayah aduh hacik ini mama. Sonang guru juluku dope. Pitur marsoraki. Oh dope neneng menunti. Dia do. Atong majeluk ko dokter. Tenang, amang dah ngacit. Stokit, dok. Amang ya mang hacik nih. Amang ya mang hacik nih. Hacik nih pung. Amang. Tolong. Nunga ngabe mang. Nunga be mang. Pitur songo dia mau udah ngacik nih. Nunga be, kudul mamang. Nion amang ubah nada. Molonion 2 hari sadari. Molonion 2 hari sadari. Alai dialang sebelum mangan. Nion kwitansi namang. Dikasirnya dijoloi manung bayar kamu. Oh lamang. Ayah harus itu mamang. Basa songoni pakilelakku. Nah orang istirahat doa amang. Suman holan nabi gadeng. Unang paguguhu na minum tua doh na martugili amang ate. Oh iro, mulai ate mang. Permisi mak mang. Oh lo mang. Sus, panggilkan pasien berikutnya. Baik, dokter. Bapak situ aja giring. Silahkan masuk. Abago, ngalini paklalakon. Abago,
Makitiri rasa. Beh, ini mah gua mang situi. Sobo to amang dokter. Ngeduari apa ijemu. Papi amang maju di son. Masa paresok. Tak pula mah gua amang. Holan pining saudo. Nari tau kamu do rau de nanti. Iro amang. Hona udah na natar sede sebelian. Oh, ala ni doi. Ala ya amang. Si patah songan nama alas di baru tu amu dokter ni. Wah, saduhnya amang situ na bisa ngoni. Ala anak maral do tanyang ta. Marah lo buha do amang. Jelas marah. Ala anak mulu tanyang nami tutuhani. Di pedeu nian akapar itu siapa matang naimbi. HP tanyang muna tutuhani. Asa sayarong nian akan namar sait. Asa arong delen di pasiramu. Bayi dotong dah amang. Mulu suarong namar sahit bah manungkar itu nami. Musi mulu dangarong dokter isi manu mengubati hamu. Kanido. Ima dah amang. Om mau bak namang dah. Mulu na duon. Tulu heli sadari dung saya mangan. Mulu nion. Seheli sadari sebelum mangan. Di habis amang dah. Hola amang dokter. Sedia amang? 150.000 amang. Nion makitan sina. Bayar hamu mah langsung tu kasir. Hola amang. Ima dah. Tabur hamu akka dokter yati. Buah seruhnya amang songoni. Tuhani do na pemelum saiti. HP hamu akka dokter do majalo epengna. Ay na hamu do na siro tuhami. Bulu-bui langsung mau madapat tuhani. Asa bulus. Beh, unang jamang bah. Ay dia do. Tong dua bir habi hamu madapat tuhani. Sampai baik do. Atong permisi majaw amang. Suster, panggilkan pasien berikutnya. Baik dokter. Opung Bernat. Opung Bernat, silahkan masuk. Oh, rasnya suster. Bah, songon na baga suster. Ayah ada pungon. Nggak bau tano. Alay selalu menggembali. Itu ya Reno Maton. Harus orang dokter. Oras. Paudul hamu mah jepung. Tolong jolek dia obat tidur. Alana ngasa minggu mal madam. Sekaligus mamuse bahan obat asaboja marnipi. Alana nasa taunon. Nang hiabaw marnipi. Neng bernipi pe ikut lu terhamu ruati. Alidang pola gudang hulian obat na tiapung. Kubereng na terlu jadu raupung. Tulu masam mau obat na hulian nate. Bige mo pung. Molo ubat na meraon. Omma ubat asaboy mernipi pajupang doho silu na maya. Molo na butaron. Asaboy mernipi pajupang doho siya ni Monica. Bah, dokter. Segune habeho dokter nami. Molo na huni kono pung. Asaboy mernipi jupang doho si Zahrini. Jago jalan jarak doa kat ubat mabah. Alai manuk mazau dokter. Malu minum sekaligus na tolu masamon. Buah musai majadina. Oh, molo diinum opung na tolo masamo sekaligus. Langsung nama pajupan opung do si Julia Perez. Wah, ada nang mati si Julia Perez. Nung opung, ala nido. Abang dokter. Atong mula majawab. Olo pungolo. Suster, panggilkan pasien berikutnya. Baik dokter. Bapak Tagam. Bapak Tagam, silahkan masuk. Selamat pagi dokter. Selamat pagi. Hudul maju hala amang. Buha apa kilalannya amang harwa? Soboto dokter. Nasa bulanon songon na ditusuki untuk dokon. Songon na stres. Nang semang manang merua. Danong raku keluar mantu dia. Marasaku ilala. Mga pirang laku. Morong pirang nok mataku.
Tapi amang majo asahu para esok. Harus itu mang. Dah ngadong sahih mu amang. Hola keping ko sahih mu. Bah, tohian namang. Nasa bulan noon, tumasay berat do perhepengon namin. Dang marhepeng sama sekali. Atong lian amang majawa namang. Niyon mau ba namang, malum doy. Ay bahasa gabiling gislian niya amang. Mapakyamang mabobol ATM na disipangan. Asa makiping amang. Asa malum sahih mi. Bah. Gagawin tabi riti karot, ter. Maradong ritik, langsung masuk matu rumah sakit jiwa damang. Suster, panggilkan pasien berikutnya. Baik, dokter. Bapak Rohana, silahkan masuk. Beta pak, masuk mahita. Hora samang dokter. Horas, pahodul hamu majo. Bah, na amang ngodo namar sahit. Ido amang dokter. Wah, haru apa kilalamu namang? So hubo to amang dokter. So nga nagali-gali urasa na 2 minggon. Atong papi hamu maju amang asahu pareso. Beta pa, papea majo. Asa di pare sa dokteron. Harus saya namang. Oh, dulu taruhan hamu maju satu kinamangon tuluar. Asa makatahi tak. Olo amang. Beta di luar maju pai masa tokin. Pai mahu jala ubat sian dokteron. Olo ma Jadi, buhado amang dokter. Dunghu pareso nak kaninginang. Molo amat tamunay nunga posisi tutu sahitna. Jalan nunga sahak jalan lang tu pikiran na huida. Nagudang do haro dipikiri lai iya teh. Buhado amang dokter. Buhado benok kumangatasi i. Songono mainang. Molo riko do mangulu di ho amat tami. Ulahum aka pitunjuk na hurokon. Na parjulo molo pagi-pagi baim masarapan na natabo. Dengan maadopi lai i. Unang muruk-muruk jalai ko labok do hamu mengadopi. Molo mangan arian, tahu matong baik kamu. Jala lengkap magiji na bain. Molo si borngin, bain matong makan malam na tabu-tabu. Unang sapik kanasin kena. Panomak jagal mabain. Baru musya ikut malo-malo do inang menjaga perasaan na. Unang sapi baik tersinggung doh tarmuruk. Unang baik kamu ibana terbeban doh akakarejo di jabu manang di balian. Sarakku, molo arga dope amat tamu na di hamu, baulaun hamu mana hudoki. Molo dang diulok kamu na hudoki inang, baulo nama hatok maruzung hulu ni amat tamu na. Pai maju satok kidai nang, asa hubu aja ubah na tu kamar sebulaun. Olo amang. Ay nabura pa persiatan ni dokteron. Buhama dahonon. Aso marutu tiba. So heati ko sulan nyamat taniba. Gado parion, holat dilapo de ulaun na. Marjuji do tenggen. Seneng holan mga modo manian. So hea olo mula ulaun. Dang ritiki basangoni di jabu. Buhamu say mabayron mga len amat taniba mga na tabo-tabo. Sedangkan gapas spesi patara tartuhor be. Nion mainang ubat na. Molo on ubat teli sadari. Molo nion tulu hari sadari dah. Pembayaran na nong dikasir mana inang. Olo amang, sedia amang. Obat 100.000 mainang. Oh, olo amang. Ingo dainang persyaratan na hudoki. Molo perlu dope negajang umurnya matami. Unang sapi tersinggung bain. Jala unang sapi gugu-gugu suaram di juluna. Olo amang. Bah, asay ma buharo idokon dokteri taringot tu saiton. Di dokteri, mati naman ning naho. Mati na be. Jadi beta mamula. Dan kora perlu bidan. Beta. Mapo, susah mo echiho. Nangatay. Ubal ka doa pisahik ni nakti. Mi. Mati na be.